My people, P Square case don come our amebolicious table o. Okokoko. One man, an unknown man, don come out. Unidentified man, e come out come sama P Square, Peter and Paul, dem be one, no be two, eh. Remember, dem get igbedu, eh. Okay na, my gistilicious and amebolicious people, una welcome to my channel, Gist Palace. Abeg, do well to subscribe. Our twin musicians, Peter and Paul, wey dem dey call P Square, an unidentified man. The man no put him name down, e no wan make anybody know am. Like say e dey hide, dey do this one. The man don come out, carry video, dey circulate up and down, front and back, right and left. The man dey show everybody wey care to know, wey care to watch. E dey show every the poor situation of P Square house. The unknown man say the house wey im dey show us so, say e dey for their village for Anambra State. Na wa o, oga o, ọ dị egwu o, make I dey speak every language yo. Kí ló dé báyìí? No be small thing, wahala dey. For the video, the property, I mean the house, e look unkempt, deserted, old and rough. Grammar. Make I hammer am well well, English. The video stirred many reaction for social media. So many people come come up from social media, come dey comment, e dey talk o, talk o, talk. And from the look of things, many people no dey happy with wetin the man do. They see the man as amebo, dem see am as busybody. Wetin concern you concern them. After all, nobody dey live for the house. Wetin you get with them wey make you come dey open their secret? E concern you? Leave them. People para o, dem vex no be small. Dem come dey hala for the man for comment section. Make I read out some comments wey people put. This one na @SeyiSlick. E say, "Make dem fence and put swimming pool?" E dey ask the man. "And mopol as security, abi? Very unfortunate somebody." Na the unknown man na him this person dey abuse o. Okay na, another comment from @ada_ugo. This one write, "What's your business? Ah, some people don't fancy village as much as you do, and that is okay. See P Square house. I don't blame you." Another comment from @chi_4_real. She come out say, "Person wey im mama and papa don die, wetin you want am to build for village? Who go live there? Guy, abeg, go rest." All these people dey para for the unknown, unidentified man. Some people dem sabi poke nose for another person matter, my people. Wetin no concern them, dem go dey chuku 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 mouth. If dem do their house well, if dem no do, unknown man, how e take concern you? Na you and dem wan live for there? Me, I sha know say anywhere wey this unidentified man dey now, him go just hide him face. Him go even dey thank God say e be like say no bring him name come out o. E be like say no show face. If say him show face, so na this thing him for dey see. The man go dey thank God o, because people no dey happy with the video wey him bring out. Me personally, I feel say this man bring out this video so that people go dey yab P Square dem, say dem no dey take care of their things for village, dem just dey show off. But now, the table don turn round, everybody don dey against the man. Okay, my gistilicious people, wetin una see for this matter of P Square and their house? Eh? Shey una feel say the man do well, abi wetin him do no good? I wan make una drop una comment for the comment section to tell me wetin una see on top this matter, if the man do well by bringing this thing out or if he no do well. Okay na, my people, e go be for my next video. For now, na bye bye.